Anjuran: gunakan headphone untuk suasana yang lebih mencekam. Kali ini kisah nyata yang aku mau ceritain dan telah terjadi beberapa tahun yang lalu, mengisahkan sebuah kejadian yang tak luput dari ingatan aku lah. Jadi malam itu gelap banget, pekat gitu, gak berbintang. Terus hujannya udah sejak sore, tapi udah mulai sedikit reda. Paling nyisain gerimis-gerimis halus gitu. Ya lumayan lah, agak sejuk. Tapi agak sedikit bikin sekujur tubuh merinding sih. Bagaimana gak merinding? Aku tuh hanya sendirian di rumah tuh waktu itu. Sedangkan ayah sama ibu itu lagi keluar kota ngejenguk kakak yang habis lahiran. Nah kebetulan aku tuh gak ikut. Soalnya aku tuh sering banget mabuk darat. Ya karena perjalanan ke rumah saudaraku itu ya bisa dibilang cukup jauh ya. Makan waktu lama lagi. Jadi bisa pegel mah pinggangku kelamaan duduk dalam mobil. Lanjut cerita, pas malam itu selesai makan semangkuk indomie kaldu gitulah, dicampur cabai 5 biji plus perasan jeruk nipis setengah potong itu. Ya cukup ngebuat badan agak hangat. Emang makanan penggugah selera kayak itu selalu jadi makanan pengusir dingin kala malam tiba dengan segudang hawa dingin yang mencekam ya. Kayaknya nih hujan tuh selalu kayak ngebawa berkat gitu loh bagi Mpok Iin. Ini si penjual Indomie ini langgananku yang ada di sudut jalan depan. Jadinya gak heran lah stok jualannya tuh selalu laris oleh aku, si pencinta mie kaldu. Gak lama setelah aku tuh habis lahap semangkuk makanan andalan itu, terus aku langsung kayak bergegas gitu ke ruang belakang rumah. Maksudnya dapur ya. Ngebawa mangkuk ke wastafel dapur, terus ngecucinya dengan beberapa perabot yang tadi aku pakai masak gitu. Nah suara keran air kan ngisi keheningan dapur, terus airnya tuh kayak ngucur pelan gitu ngebasuh semua perabotan yang tadi udah aku sabunin dulu. Terus aku letakin ke dalam keranjang tempat kayak buat netesin sisa air bilasan gitu. Lanjut cerita, pas aku lagi nyuci dan denger bunyi air keran, itu tuh ternyata ada suara lain yang kayak ikut memecah keheningan gitu loh. Aduh, bulu kuduku tiba-tiba merinding deh. Tapi awalnya aku pikir tuh kayak suara hanya desir angin yang masuk di celah-celah ventilasi gitu. Habis gue nyelesain cuci piring sama temen-temennya, gue tuh langsung ngematiin keran terus keluar dari ruang dapur. Mumpung sendiri sambil aku tuh ngelangkah menuju ruang tengah, gak lupa kayak ngerai toples cemilan gitu yang ada di atas meja dapur. Isinya sih kerupuk bawang kiriman saudara laki-laki yang ada di pulau seberang. Tiba-tiba lagi aku tuh kayak ngedengar suara dengkuran. Aku noleh ke belakang. Ih, suara siapa itu? Bukannya aku cuman sendiri di rumah ya? Gak mau ambil pusing, ya aku terus aja ngelangkah. Tiba-tiba suara itu kedengaran lagi dong. Mungkin gesekan sendal jepitku kali ya, yang ngeluarin bunyi serupa gitu. Pikirku positif kan, karena tadi tuh pas noleh ke belakang kayak gak ada apapun gitu yang mencurigakan. Jendela sama pintu udah ditutup rapat semua. Malah didobel pula kuncinya, kayak biar lebih aman. Lagi-lagi aku tak menghiraukan bunyi-bunyi yang kayak itulah. Pikirku tuh kayak masa bodoh. Masa aku harus takut sih?
Ini kan rumah aku. Lagi pula itu cuma suara gesekan sendal paling nih ketemu lantai. Kenapa pula harus ngebuat takut? Ya enggak? Terus aku ngelirik jam di dinding. Pas lagi kira-kira kayak pukul 8.30 Wita lah. Masih terlalu dini nih buat masuk kamar. Apa mending cari hiburan dulu ya? Ya, akhirnya aku tuh mutusin kayak yaudahlah nonton dulu gitu. Aku ambil remote TV, nyalain tuh TV, terus nyari channel yang ada sinetron favoritku. Pas ketemu, kebetulan iklan deh. Biasalah, kalau agak-agak mulai panik gitu kan, volume TV tuh sengaja. Pokoknya sengaja deh aku beserin. Kayak biar hilang aja gitu rasa takut yang mulai datang pelan-pelan nih, itu mulai ngundang gitu. Cuman aku tuh mulai ngerasa kayak ada yang aneh. Soalnya suara dengkuran itu tuh masih aja bisa aku denger. Walaupun ya volume TV tuh udah digedein, udah dibeserin. Wah, gak tahan di teror kayak gini. Ini pokoknya gak bisa diemin nih kayak gitu aja. Akhirnya suara TV tuh aku kecilin, bahkan hampir gak kedengeran. Terus aku tuh kayak langsung ngerajemin indera pendengaran dan coba ngedengar dan ngelacak sumber suara mirip dengkuran itu sambil mencoba meredam rasa takut. Semoga aja bukan hal-hal mistis. Itu sih harapku ya. Nah, suara itu gak lama terdengar kembali. Akhirnya aku telisik aja tuh penjuru rumah. Nihil. Bener-bener nihil. Gak ada siapapun. Lama-kelamaan hati ini tuh kayak geram sama sedikit gregetan gitu. Jadi gak sadar akhirnya ya aku ngeluarin suara gitu loh. Nanya, siapa itu? Gak ada jawaban. Hening lagi seperti biasa. Pokoknya hanya suara aku tuh yang ngemantul ke dinding rumah aja lah. Di sini tuh aku mulai kayak bertanya ke diri sendiri. Apakah aku yang berhalusinasi? Mungkin ya. Mungkin juga enggak. Soalnya suara itu terdengar jelas banget. Tapi gak ada wujudnya. Sayangnya aja nih aku gak punya indera keenam yang bisa ngelihat makhluk tak kasat mata kayak gitu. Lanjutnya nih, aku langsung nyalain saklar utama dan ruangan tuh seketika kayak terang benderang dong pasti. Dan cuma ada aku patung sendiri deket tombol saklar lampu di depan, mau di belakang, di samping. Itu beneran gak ada siapa-siapa selain aku sendiri. Akhirnya daripada aku kayak terpenjara gitu udah ketakutan sendiri, akhirnya TV ku matiin aja sekalian biar dapat gue dengerin suara itu dengan baik-baik asalnya dari mana. Lanjut, ku tutup rapat toples cemilan yang tadi agak kebiar di meja gitu dan ku putusin masuk balik ke kamar. Gak lupa aku matiin saklar utama. Pikirku tuh kalau dalam kamar kayak ada rasa aman gitu lah ya. Pas dalam kamar, aku tuh kayak langsung ngerapal ayat kursi dan subhanallah, suara mirip dengkuran itu gak kedengeran lagi. Jujur, entah itu tadi hanya sebuah ilusi atau kayak suara di alam bawah sadar aku aja apalah gitu. Aku jujur gak mau tahu lagi. Setidaknya nih, dengan berbekal keyakinan kepada Allah semata itulah yang ngebuat aku yakin dan berani. Masih dalam kamar, aku tuh kayak langsung ngeraih HP gitu di atas nakas. Terus langsung nyari nama ayah dan langsung nelpon. Bukannya hendak ngelaporin keganjilan yang kualami, tapi justru ingin tahu kabar mereka di sana. Gak lama, teleponnya tuh kesambung. Nah, setelah salam-salam, aku tuh langsung ke intinya lah nanya gitu. Ayah, gimana keadaan Kak Ati? Kalian di sana baik-baik aja kan? Iya, alhamdulillah. Kami semua di sini baik-baik aja. Kamu di rumah gimana? Gak takut sendirian kan? Enggak kok ya. Ini udah di kamar mau tidur. Salam buat semuanya ya. Aku akhiri percakapan telepon, terus salam-salam. Gak lupa sih tadi ayah ngingetin untuk ngebaca doa
agar pas aku tidur tuh gak diganggu. Alhamdulillah, hingga pagi menjelang, itu tuh gak ada suara-suara yang kudengar kayak kemarin gitu yang ngeganggu. Gak ada lagi, beneran. Intinya sebelum tidur, aku tuh udah baca surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, dan surat An-Nas sebanyak 3 kali. Setelah baca ayat kursi dengan ngulang 3 kali pada bacaan akhirnya, lanjut tak lupa ngebaca doa tidur dan nyapu seluruh badan. Tak lupa juga malam selanjutnya, setelah sholat isya, kulantunkan ayat-ayat Al-Quran selembar demi selembar. Ya buat nambah sugesti keberanianku juga sih akan sesuatu yang kayak berbau misih gitu. Nah itulah yang ngebuatku berani tinggal di rumah, walaupun sendiri ya. Berani tidur sendiri, tanpa takut dengan apapun. Karena aku kan hanya bersandar diri pada Sang Ilahi, pencipta semesta alam. Oke, kisah ini tuh masih ada di benakku. Itu tuh mesti telah lama berumah tangga. Karena suara mirip dengkuran itu tuh masih menjadi misteri ya, jujur hingga saat ini. Pokoknya gak ingin tanya ayah atau ibu lah. Kira-kira kalian ada yang pengalamannya serupa gak sih? Kayak cuman dengar-dengar suara gitu. Tapi sih yang paling utama ya, walaupun ada kayak sedikit teror-teror gitu, yang penting kalian itu doanya kuat, sholatnya kuat, itu udah lebih dari cukup biar kalian tuh terhindar dari hal-hal mistis dan tidak diganggu lebih lanjut. Ada seorang mahasiswa baru bernama Aza, tengah mengenyam pendidikan tata boga di suatu universitas di Malaysia. Terkadang ia harus mengikuti perkuliahan yang diadakan hingga larut malam. Meski demikian, Aza merasa tidak ada masalah dengan aturan tersebut. Pada suatu malam, ia berjalan kaki bersama teman sekelasnya, Shima, sepulang dari kelas malam. Aza cerita kalau mereka ngobrol santai untuk memecah kesunyian malam selama 15 menit. Shima terbesit ingatan petuah tentang kampus Aza. Shima segera menceritakan kisah seram yang pernah terjadi di kampus Aza sebelumnya, yaitu tragedi diganggu makhluk halus. Shima mengatakan, sebelumnya di universitasnya Aza sempat geger jika kebanyakan pelajar perempuan, di mana mereka akan diganggu oleh pocong hampir di setiap malamnya. Kamu baru masuk kampus itu, jadi hati-hati ya. Nanti kalau sudah pulang dari kampus, kamu harus mandi dulu, jangan langsung tidur, ucap Shima. Shima kemudian meninggalkan Aza dan pulang ke tempat tinggalnya yang terletak di bangunan sebelah kampus penginapannya Aza. Sebagai orang yang kurang percaya makhluk halus, Aza tidak mempercayai cerita Shima dan dianggap dongeng anak-anak. Setelah sampai di kamar, Aza langsung merebahkan badannya yang lelah ke kasur sambil menghela nafas panjang. Sambil memikirkan kelas besok yang mulai dari pukul 8 pagi. Tanpa sadar, dia melapkan matanya sebelum mencuci kaki ataupun membersihkan diri. Tiba-tiba Aza terbangun di jam 3 pagi karena mendengar bunyi dentuman kencang. Seolah-olah ada sesuatu yang melompat ke arahnya. Melihat kondisi Aza yang hanya sendirian di kamarnya, kemudian dia mencoba menghiraukan bunyi tersebut dan kembali tidur. Sejak tadi malam, Aza mulai mendapat mimpi-mimpi aneh. Misalnya, bertemu dengan pria yang mengikutinya dan menyentuh tubuhnya. Hal aneh yang terjadi kepadanya tidak diceritakan kepada siapapun. Hingga suatu malam, pocong menampakkan diri sekilas ke dia. Sebelum kejadian itu,
Dikala Azza tidur seperti biasa, dia tiba-tiba mendapat mimpi buruk. Mimpinya terasa sangat nyata. Malahan, anehnya, jempol kaki kirinya terasa nyeri, seperti ada yang menggigitnya. Setelah Azza membuka matanya, ia terkejut melihat pocong sedang menjilati darah dari ibu kaki jarinya sambil memandanginya. Karena takut dan tidak sanggup menanggung apa yang terjadi, ia memutuskan untuk menemui Ustadz untuk berobat. Menurut Ustadz yang merawatnya, pocong tersebut sebenarnya sudah jatuh cinta pada Azza sejak malam pertama ia mendapat mimpi aneh. Ustadz menambahkan, makhluk itu adalah jin laki-laki yang sudah merasa nyaman dengan dirinya sejak pertama kali melihatnya saat pulang dari kelas malam. Namun ia bersyukur dapat dibantu oleh Ustadz dan selama hampir 3 jam. Gadis tersebut dapat dikatakan telah pulih sepenuhnya dan tidak akan lagi diganggu atau mengalami mimpi aneh lagi. Wah, ngeri banget karena dia gak dengerin apa kata temennya, kata orang-orang yang udah ngasih tau ke dia. Temennya sih ya sebenarnya ngasih tau ke dia, cuman karena hal itu dia gak dengerin, dia lupa, ketiduran, disukain deh sama, kalau di sini ya, sama pocong. Ih, ngeri gak sih? Pernah gak sih lo disukain sama setan, sama pocong, sama kuntilanak, atau sama makhluk jin apapun itu? Apalagi kalau dari ceritanya si Azza ini ya. Sorry sebelumnya, Azza ini nama samaran ya guys. Sama si Azza ini kalau, aduh gue merinding, kalau si pocongnya ini ngegigitin ibu kaki jari ya, di jempolnya. Terus Azza merhatiin si setan itu, sambil setannya itu mandangin Azza balik. Aduh sumpah gue merinding banget sih. Alhamdulillah gue gak pernah ada di posisinya Azza, dan gak akan pernah mau. Jangan sampai, dan kalian juga jangan sampai ya kayak gitu ya. Kalau bisa kemanapun kalian pergi habis dari luar gitu, pulang usahain tuh seenggaknya cuci muka, cuci kaki, cuci tangan, ganti baju, ya kayak bersih-bersih lah, sikat gigi lah segala macem. Atau kalau bisa mandi atau siram-siram sedikit, gak usah sabunan, cuman menghilangkan kotoran luar lah istilahnya ya. Apalagi kalau lu masuk ke rumah nih orang Islam ya, usahain lu baca doa, baca bismillah juga udah cukup kok, insyaallah. Bismillah terus assalamualaikum masuk rumah, jangan sampai enggak. Karena kalau lo nggak ngucapin kata itu bismillah, setan yang dari luar yang ngikutin lo tuh akan masuk ke rumah, akan sangat mudah untuk masuk ke rumah, karena lo udah istilahnya udah ngizinin mereka untuk masuk ke rumah. Oke? Kalau untuk yang noni, sorry gue nggak tahu, mungkin ada ucapan khusus ya. Kalau memang ada dan kalian tahu, boleh banget kalian komen atau share di kolom pertanyaan yang kami siapkan. Oke? Gue sudahi cerita episode 8. Sampai ketemu di episode selanjutnya. Selamat merinding.